Talofa, ia, faamalo i lenei vaega o le aso. Ia, o le aso lulu lenei i Samoa, ia, talitonu o lo o manuia si o tatou atunuu. Ia, o le tulaga foi i le tau ia i inei, lea e manaia lava le malu o le savili. Ioe, o lea e tuusao atu le tatou talanoaga mai i le car wash i fea le igoa o le mea? Tufulele. A e agai mai Apia, ia, o le igoa lea o le tatou car wash, J Car Wash. Ioe, a e agai mai la i Apia, na ona pasi lava o le faleoloa o Frankie lale i Utualii i le itu agavale, pasi atu Malua e sau tau mai ia Frankie. Na ona pasi lava o Frankie sosoo mai ma le isi faleoloa lele lele sosoo mai pe a e agai i malae vaalele, ia e iloa mai loa le faailoilo a le tatou car wash i Tufulele. Ioe, le tautua ma le auaunaga foi ia nai tama fanau a si o tatou atunuu. Ioe, ia, pe a faapea e te augata e te alu i le taulaga, ae se i sui foi se ea. Sui sina ea e te manava ai. Lea la e maua ai ma le tamai faleoo lea e tu i luma o le auala, a, ia e faasavilivili ai. Ioe, manaia foi a e sau e te fia taele, lale, lale tu mai le sami gatai ole e te taele ai. A, ia, a la e galulue le aufaigaluega e tapena lou sa, mea faapena, ia, ona faaauau ai lea o lau faigamalaga. A, mo oe lea e te sau e te alu i le malae vaalele a na e le i valia lau gutu o lau taavale, vali i, vali i Tufulele, ioe, le J Car Wash, ia, lea e sosoo mai ma le supamaketi a Frankie i le ituala i tai. Ia, maua foi se avanoa lelei, tatou talatalanoa ai foi, ia ma faasoa. O se avanoa foi tatou te talatalanoa i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, o mafai ona auina atu le tatou talanoaga ona o le lagolago malosi a le tatou kamupani o le Moatoga i Fugalei i ana auaunaga, pei ona i ai le tulaga i meafale, auaunaga o le faletalimalo, auaunaga i masini ma loli, vai ma fualaau faalenatura, ia ma nisi o tautua a le tatou kamupani, suiina o nofoa o lau taavale i le pau agagata, pe kava foi e le pepa iila, o le pepa iila lea ou te fai atu ai, e le o le pepa iila lea e utu ai suka. E ala ona faaigoa o le pepa iila, ae tusa o le pau, o le pau ae kilia. Lona uiga, e mafiafia. Ia, ua lausilafia e le atunuu e masani ona sui ai kava o nofoa o latou taavale, ia ma umi ai lava ona lelei ma aoga. Ia, pei la o le tulaga lena i le auaunaga a le tatou moatoga i Fugalei. Ia, pe sui foi nofoa o lou sa i se pau lanu, lanu moana, lanu enaena, ululi, lanu mumu, e pule lava oe i le lanu. Ioe, ia pe kava le fouli o lou taavale, ia, o auaunaga uma na a le tatou kamupani o le moatoga i Fugalei. La foi e faatau tulaga i mea o Mac Rims, ia, mo le tulaga teuteuina o lou sa, ia, o tatou faatapena atu ai mo le sisigafua. E lelei lava le ato ane i luga o le tagavai o le Malo Tutoatasi o Samoa i lona 64, a o lea e te taavalevale atu i Mac Rims na mai i le tatou moatoga i se tau talafeagai, ia, a o ituaiga agagata la o lo o i ai. Ia, ua mafai la ona auina atu e le tatou kamupani o le moatoga pe lagolagosua i le tatou talanoaga mai lea taimi ma lea taimi. Ae tatou talatalanoa i lenei taimi foi o le aoauli o le aso lenei, lenei taimi o le aso, ia. E toafitu lea ua faamalolo le tumau mai i galuega i luga o le vaa, po o galuega faaseila i luga o le vaa lea o lo o alu i Amerika Samoa. O le vaa lea e alu i Amerika Samoa, o le Lady Samoa 4. Ia, aua o le vaa lea e o i, aua e le o toe i ai se Lady Naomi. Ia tusa o la e faaigoa le vaa na e alu i Amerika Samoa o le Lady Naomi, a o le igoa sao lena o le vaa, Lady Samoa 4. Ioe. Ia, ae o lea ua faamalolo mai, toafitu seila ua faamalolo mai, mai luga i galuega o le vaa i tulaga masalomiaga i o latou sootaga i le felauaiga maiga o le tulaga i fualaau faasaina mai Amerika Samoa, tulou le motu i Sasae. Ia, ua tatou faauta nei la i ai, o lenei lava e fiu e lue atu le mea, a o lenei lava la, sole ai lava na o seila lelei, seila ia e o i Savaii, sole. Ioe, ai lava o seila solo ke fai atu o seila ia fai o le aulelei, seila ia e o i Savaii. Ke iloa seila ia e o i Savaii, fai o le aulelei o nai tama seila. Sole, a o le amio lelei. Ae se i tatou faauta i ai le vaa e alu i Amerika Samoa. A, a o lea e fesoasoani seila nei i le, le felauaiga o le fualaau faasaina o le aisa. E le aoga. A, mai malu taimi. Ioe, si le le omai o tamaiti la le o i Savaii e omai e o i le vaa. A, ia, aua o lea e matau atu i le ripoti lava ia na aumai, ua maliu. A, ua maliu se tasi o ofisa sinia. A, lea foi na, na i ai ona aafiaga i le mataupu lenei. Ia, pei la ona ripotia foi i luga o nisi o upega o faamatalaga, ia, lea ua faagasolo i ai suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ma i lou talitonuga, se le toe talia ia ituaiga seila faapea. Ioe, vaai nai alo ma fanau ia ua faatoa faauu atu. O atu e kava avanoa na. A, e maua foi galuega ae le lelei na fai. A, ia, aua e pei ona ripotia, ia, e oo lava i le 2000 le tupe a le tagata e maua i le tulaga lea i lana part lea e play i. Lona uiga, o lea e fai le totogi. Lona uiga ai e le malie le totogi lea e totogi ai e le kamupani vaa a Samoa. Ia, a o le tulaga faanoanoa, e le o se tulaga lelei le tatou pepese a tetee atu i fualaau faasaina, tetee atu i fualaau faasaina, a, ia, a o lea e pei e faateteleina, a, e talutalu ai ia le lē galulue faatasi. Ioe, ia o le a la le, lea ua i ai le tatou masini e scan ai ia oloa mai mai le motu i Amerika Samoa. Ae afai lava e sao mai ona o tagata faigaluega, ia o le a la le mea o le a mafai? A, le a la le mea o le a mafai? O i, ia, lea la ua matuai ave ai le faamuamua a le tatou, a le tatou Malo, ia aua lava le tulaga ina ia lelei tapena le mapuipuia tulaga i le tuaoi lea o tatou ma Amerika Samoa, aemaise le faaulufale mai o tulaga o fualaau faasaina ia i totonu o le atunuu. Ioe, a i ai la le seila o la e faigaluega i le taimi lenei a o lea e maua le mea lea, lea tatou te talanoa i le va lea ma Amerika Samoa. E le o aafia fua ia, ia nai seila ia e o i Savaii. Ioe, leaga e pei ona ripotia, e leai lava se mea o aafia mai ai seila ia e o i le motu tele i Salafai. Ioe, na o seila ia e galulue i le vaa lea e alu i Amerika Samoa. Ioe. Ia na matauina foi le fono a, a, a le Maota o Sui ia i Amerika Samoa, le laga ai o siitaga. A, o siitaga ia pei ona matauina ua siitia le tulaga a, o le tau o le aumai ai o faamomoli mai nai o tatou aiga i Amerika Samoa mo Samoa nei. O le manaia ia o le finagalo o le Peresetene o le, a, Malo o Amerika Samoa, a, le Peresetene o le, o le, o le Maota, ia, po o le tama ia Tuaolo. Lea na fai sao ai tagata faigaluega ia, lea, lea faigaluega i, i le vaega lea, o le a ta sii i luga o faapea o, o aumai ni pailate a Tutuila, tagata Tutuila i inei i Samoa. Leai, na o tagata a tatou la e o atu e faigaluega i o, ma ua maua galuega i o, lea e aumai pailate mo latou aiga i inei. A, o le uiga o le faamatalaga, afai la o lea e vaivai ai le toeaina o la e na te lagona le matagofie, a, o le faamoemoe lea o le o atu e faigaluega ma aumai nei faamomoli ma aumai, aumai mai Amerika Samoa i Tumua nei. Sole a o lea ka sii i luga. Ia fai mai ua $100 le pailate, auoi ka fiola e. Ioe. Ia, e i ai lava pailate lelei, e i ai pailate e aumai nei, ia o la e aisa mai. A, le uiga o le faamatalaga, o la e aumai ma aisa. A, ia ae pei o le finagalo lea o le o, o, o Tuaolo latou ma nai tama Senate foi a, o le a, o le Malo o Amerika Samoa, se faataugofie mea. O le vaa a tatou, o tagata tatou lea e lau mai latou faamomoli mo latou aiga i inei. Faataugofie. A, faataugofie. Ia la soona tuu i luga. Ioe. O le manino ia o le finagalo o Tuaolo i le vaega lea, ia ma nisi foi o tama matutua o le Maota o Amerika Samoa. Ioe. O le a faafefea ona alolofa mai Amerika Samoa iā tatou, a o lea lava e soona sii i luga. A, fai atu ai foi. A, ia, aua e lea ua saunoa Tuaolo, se i toe maua le feiloaiga lea o le fono foi lea Samoa e lua, ona toe faaleo laia o le vaega lea i le Taitai o le Malo. Manatua, e le i iloga ona silafia uma e le Afioga i le Palemia tulaga i tau nei o auaunaga, ona o lea faatoa 6 masina o le faigamalo. E le i iloga la ona silafia e le Afioga i le Palemia ia vaega uma nei. A, ae a iloa e le Afioga i le Palemia e faaono fai i ai se tulaga tuu i lalo le tau, tuu i lalo le tau, e alofa foi i nai o tatou aiga i Amerika Samoa, o lea e fesoasoani mai i nai o latou aiga e le gata i Upolu, a, Savaii, Manono, Apolima. A, ia ae la sogo ka tuu i luga. A, ia ae ma toe mataitu lelei ai le tulaga o le faaofi mai o fualaau faasaina o le aisa. Ia e pei ona aumai i oloa ia e faamomoli mai Amerika Samoa. O le isi tatou tala tatou te toe talatala i ai nanei, ia lea ua aumai i le faamasinoga faaitumalo i le tamaitai faamasino ia Alalatoa Rosela Papalii le taofia ai pe toso ai le taofilima o le Taitai o le Itu Agai, a, ona toe aafia le Afioga i le Alii Palemia i sana faatalatalanoaga po o ni ana polokalame i luga o upega tafailagi po o luga o ala, alaata ma tulaga faapena, ma le Minisita o Aoga, le Afioga i le Alii Palemia i le Laaulialemalietoa ma le Minisita o Aoga, ia le Afioga ia Aiono Alec Ekeroma. Ia, e tusa ai ma ni moliaga o le taufaaleaga, ia, e pei ona i ai luma o le Faamasinoga Faaitumalo e faasaga i le Taitai o le Itu Agai. Ioe, ia lea la ua faasa mai ona toe talanoa pe toe pai sana talanoaga i le Laaulialemalietoa a ma le Minisita o o Aoga ma Aganuu, ia le afioga ia Aiono Alec Keroma. Ua tatau foi ona fai faapena le isi a lea le isi faipule lele lea makou i Faleata Nu.3, ua tatau foi ona fai ni moliaga i ai. Ova, ua matuai pasi mai ao, pasi mai ao toe pasi mai ma le po. Matua pasi mai lava le ao pasi mai ma le po i le malosi o le taufaaleaga. Ioe, pasi mai ao pasi mai le po, pasi mai ma fetu ma le masina. Ioe, ou te le iloa po o a nisi mea la i tua atu ua tau fai pasi uma mai le malosi o le taufaaleaga. Ioe, ia lea foi e alu i o, fai mai le talanoaga fai mai o ia e le fefe, sole, se e le o se talanoaga mo se faipule. A, e le faia ai sou fiu lavale i i. E fai fai lou le fefe ae a kuma oe se tamai tamaitiiti, ia ona leaga laia. A, e le o se, ia te au ia o au o le Faleata, e le o se talanoaga e manaomia ona tautala mai se gutu o se faipule. Ioe, aua e te alu, aua le ola faamaualuga. Talanoa mai o oe o le sui o le itumalo. E te matou te le i avatua oe e te alu atu e te faaali mai ai sou, sou fiu lavale ma faaali mai o, ia, fai la. Lea la ua ou fai atu e fai. Fai la. A, a mea lava la se i ta fetau i tutu, ia ona e vaai loa lea ua ta inu toto loa i le, i le, i se, i se sefe panikeke i tai ma ai se ta panikeke. Se soia ia e te faapena. Ua tele tala a le atunuu ma faakasina atu ai fua le nofoa o le tatou itumalo o oe. Ae alofa ia, sui le gagana. Ioe, pei ona talanoa ia le Akiepikopo. Sui le gagana, sui le tautala. Ioe, e le faapea la o le a sui mai i le, i le leaga, i le leaga faia. Leai, sui mai i le leaga i le lelei. A, se i alofa ia, ia fai ia outou ma taulamua outou le, i le, i le fai o faataitaiga lelei i le atunuu. A, ae soia ia le o inaina mai luga o ngā polokalame ma fai mai e te le fefe i se isi. E fai fai lou le fefe i se isi ae faafefega oe. O, ia lona uiga e te le toe fealuai. Ioe, ae alofa sui le gagana, ia e iloa le nofoa o le tatou itumalo na e te seei ai. Ia, se i taumafai ia e faatamalii lou finagalo. Ioe, e le o, ni, e le o se nofoa e fai ai se ulavale o se isi. Se ulavavale uma lava tagata. A, ae a ulavale mo le faipule, e ulavale ia uma ifo le paeaiga e manuia lona itumalo. A, ulavale e pei o le ulavale a Tuiā ma le ulavale a Taioliiseu. Ioe, o le ulavale lena lea e manaomia. A, mafai na fai se mea lelei mo le itumalo ma se faamoemoega lelei mo le itumalo. E le o le ituaiga, o le ulavale lena e talanoa i ai lau susuga, se o le ulavale e pipii ai mo mea o plaster i mea ia o foliga. E le o manaomia e tatou. A, ua kalelava foi, ua toeitiiti uma plaster a le falemai na plaster ai ota foliga. A, e leai lava sata mea na maua ai. La le ua tau faasolo mai ma kosi la e faaaoga e failele i o e kosi ai ota maka. Tolo la ele mea ke lua koe. Ioe, a o le tulaga lena. A, se alofa ia, ioe, i le tatou itumalo, faakasina le tatou itumalo i ngā faamatalaga fai mai e te ulavale. Ia, a uma ane le 5 tausaga ua simā uma auala o tatou i Faleata, auoi, e te toe sau foi i le 2030. Ioe, a o le tulaga lena, alofa ia, sui le gagana. Ioe, sui le gagana. O lo o tapuai le atunuu, ioe, o lo o tatalo foi le atunuu mo outou faiva. Ia, o a felafolafoaiga i o tatou manatu ma lagona, ia ae ia aua ne i galo le tulaga faaaloalo pei ona i ai. Fa la vaiaso lea ua tolo ai le mataupu a le Taitai o le Itu Agai i le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia, e pei ona talosaga ai leoleo, le itu a leoleo ma talia e le Faamasinoga, lea la ua tolo ai le 4 vaiaso, ia aua lava le tulaga ia lava tapena ia ma le isi mea o le loia mai fafo. O le loia mai fafo lea ua aumai e le Matagaluega o Leoleo, ia ma le Ofisa o le Loia Sili e tulai ia i le mo le itu a leoleo i le mataupu lea a le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia e pei o le tulaga lena, tatou faagasolo i luma ae aua ne i o tatou faagasolo i tua, a tatou agai i luma ae aua le agai i tua. Ia pei o le tulaga lena mo lou malaga mai i Apia e te agai mo le malae vaalele, afe i le J Car, Car Wash, a ia pe ke sau foi la e ke palapala mai lou sa mai le itula e ke agai mo Apia, ia afe i e fufulu. O le aulelei o nai tama ia e fai uma aiga o nai tama e faigaluega i i, a e leai lava ma se isi e siko. Ioe, ae pei o le tulaga lena, tatou lalago i nai pisinisi ia, ia o le tatou sao lea i nai nei foi pisinisi a nai o tatou aiga, nai o tatou tagata, ia aua le agai i le lumanai. Ia, mai le faleoo, a o le J Car Wash i nei Tufulele, ia tatou taumavae, tatou feiloai foi nanei i le afiafi. Soifua.